People dem for side for Ebolowa for South Region, dem don catch skin for panther, as wey dem call am, and horn for elephant plus rhino. Na for operation wey happen for side for Ebolowa, South Region. E be dey na for on Thursday. Na so too the one dem too for side for Idenau, na for Fako Division, dem catch this wowo chemical wey dem call am hydrogen peroxide. Dem talk say na the chemical wey dem dey use am for make country bomb dem. Tori too for this afternoon, e go take we go for side for Kekem, na for West Region, wey we dey hear say road for the national road number 5, e block, wey na population for Kekem e block the road after wey some person e fall inside some water, e die. We dey hear say na the number 5 person wey dey die for that water, and na road wey gomna be don get for fix am since, but sotey today work e never finish for dey. Tori too go take we enter for matter for road for tell wuna as wey people dem dey comot from Ndu, dem dey go Nkambe, or dem dey comot Nkambe for go for Ndu, dem dey suffer with road wey potopoto e plenty. Tori e go take we too enter for chapter for corona and even newspaper, as so we dey ever bring am inside big people dem talk this afternoon. Dem dey tell we say small pikin fowl no fit win court case wey na hawk e be the big judge. Say small pikin fowl e no fit win court case wey na hawk e be the judge. Big people dem talk this afternoon, the last Friday for inside October, and the week e comot from Kofon Clovis wey dey look we from Mile 2 Limbe, na for Fako Division. We dey turn back small time with tori dem this afternoon. We dey salute wuna for outside the country, people dem. Na last Friday for inside the week and the last Friday for the month for October. Plenty glad for meet up wuna. Tori for this afternoon, na so I talk for wuna, inside with strong number we go start. Na with the work for custom people dem. We take wuna go for Ebolowa for South Region, country people dem, wey custom people dem don catch some motor wey the motor be carry plenty thing dem wey the motor no be get for carry am. And we dey hear inside this motor, dem be carry 14 different packet dem for wrapping paper wey gomna don talk say dem no wan catch am, skin for panther wey na some beef for bush, and even four elephant horn, plus even horn dem too for rhino, as wey tori enter for we ear. And wuna sabi say thing dem like skin for panther wey dem catch am, and that horn dem for elephant plus rhino, na beef dem wey gomna e don talk say make people dem no touch am, but e dey show say the people dem don go kill the beef dem for backside backside, then dem be wan go sell the cargo dem before the custom people dem catch am for side for Ebolowa. Dem never tell we wusai dem left the people dem, na the motor wey e carry all the thing wey dem be dey show am for tori people dem. We go comot for Ebolowa, so so for chapter for custom, we land for Idenau, and for Idenau, na this one dem wey dem call am, chemical wey dem call am say hydrogen peroxide, wey custom people dem for Idenau dem catch am, wey e just comot for inside water. Sabi say this chemical, according to custom people dem, e dangerous. Na for seka say dem dey use am too for make country bomb dem, according to wetin wey the custom people dem talk am. So dem don seize am, e dey with dem for side for Idenau, as wey tori e meet up we. We go comot for custom people dem matter, we enter for chapter for respect for human rights. Na some man, supporter for Cameroon Renaissance Movement for inside we country, Maurice Kufor, wey e dey so e no well and on top hospital bed, na with e chain wey e dey for on top hospital bed with padlock for e skin. Yi sef sef, e be na one of the people dem wey dem be catch am for that waka for vex wey people dem for Cameroon Renaissance Movement dem be make am. And according to lawyer wey dey follow up the case for Maurice Kufor, e dey try for talk say the pa dem dey first look out for some kind wowo way wey e no dey fine. For seka say number one thing, you don catch the pa for seka say e talk say e make waka for road for number 22 day for September for talk say vote wey be pass for country e no waka. On top that one, e no well, you carry e go leave am for hospital na with chain. E no be na the first person wey dem dey put yi on top sick bed with chain. So we meet up one man too for inside Mount Avenue. E sef sef talk say this matter na thing wey international organization dem too dem get for look inside, for seka say when person e no well, when person e no dey fine, dem no get for look out for that kind way wey dem go put yi chain on top yi foot or even for yi hand wey e dey for on top hospital bed. Say that one na disrespect for human rights. And Cameroon sef sef e don sign book wey e talk say e get for respect human rights, whether na time wey e dey fine or e no dey fine. But this kind of treatment wey dem dey give am for their own pikin dem just for seka say dem make thing wey e be vex dem, that one na thing wey human right law sef sef e no like am at all at all. So na case wey dem don really start for follow am, wey the person wey dem lock yi for ngata e no well, dem go keep yi for sick bed, you see chain and even padlock on top yi foot, like say e be na some kind of thief man or some person wey e don do some kind wowo wowo thing inside we country. So the right people dem dey talk say make dem try for look inside this matter and for respect human rights, for make people dem feel free too inside their country. We comot, we take wuna go for we trong number. As wey I talk for wuna, na stick that wey population for side for Kekem dem don cut am, dem block road. So National Road number 5, we no dey pass. People dem wey dem be wan waka sef, dem come meet up the place wey dem don block the road. Na for seka wetin? According to wetin wey e enter for we ear, the population for Kekem e vex this morning time after wey one boy wey e dey go bush, e fall inside some water, e die. And these people dem for Kekem dey talk say the place wey the boy fall, e be na the number 5 person wey e dey fall for dey and e die, wey na work wey gomna e be don promise since say dem get for fix am. But as wey dem promise dey go, sotey today dem never so so fix the place. Na im make am wey people dem dey so so fall fall for dey die. Wuna fit see motor dem wey dem be wan cross go for Bafoussam wey no dey, for seka say the population sandai. Even gendarme people dem sef sef wey dem come for come try for talk with this population for side for Kekem, e no make anything for the population wey dem don sandai say e don too much, say dem no go dey so so make am wey people dem dem dey die all time. Number 5 person for the place, if dem cut the stick now dem comot am for road, dem no sabi if dem go come fix the thing wey dem don promise dem since, or dem go wait too say make another person e die. So na the thing that wey e vex these people dem wey dem dey shidon for inside Kekem for West Region for block road. We dey hear say for long time just now, the National Road number 5 wey e dey pass for front Kekem, e no dey happen at all at all, for seka say person e fall for inside some hole wey na bridge wey normal normal wey gomna e be don get for fix am. So na thing that wey provoke these people dem wey dem don block road for plenty time. Motor dem wey dem comot Bafoussam, dem dey come this direction for go outside, dem no dey fit for comot. One dem wey dem dey enter Bafoussam, dem no dey fit for comot for seka say population e don vex. Comot for Kekem, we take wuna go for Yaoundé. Yaoundé just now, e don turn na the headquarter for dirty. Yes, na inside town that for Yaoundé, country people dem. Wuna sabi say company wey dey look out dirty, e work people dem for Yaoundé, dem dey now na 1 week plus some days wey dem don deny say dem no dey work dem again. Say if dem no pay dem money, say money no enter for kwa, dem too dem no go comot for outside. So since that time, people dem too dem no care. Even pikin dem for school, dem dey so so send dem. Wuna go throway dirty, wuna go throway dirty. Dirty sef for side for market for Mokolo, wuna see say the dirty don already start comot for road now. Na only 1 week wey these people dem deny say dem no dey work just for seka say dem never pay dem money for 3 months. And on top that one, wuna go understand say even sick wey dem no see when dem sick wey no dey dem. City Council inside Yaoundé, e don already start for helep for comot the dirty, for seka say some dirty dey wey e be don already block road sotey motor dem, dem no be dey fit for pass. So City Council, e don dey do e own work small small for see whether dem fit comot the dirty for now, while dem dey wait say gomna e look inside this matter. And sabi say one of the thing dem wey gomna too and CAF e don talk for Cameroon as wey Nations Cup e dey come, na for say wetin? Make the town dem, Yaoundé, Douala, Bafoussam, Garoua, Buea, Limbe, wey na place dem wey ndamba go play, dem no must to dirty. And we sabi say the company wey dey look out dirty be don go buy some new new motor dem, say na for chapia dirty dem for road, comot dirty dem. But sotey today, as wey dem dey vex, wuna see am, the town e don dirty. Just like Yaoundé, na so too Douala e don dirty on top the same matter for these people dem. We take wuna enter for matter for school just now for talk. Government Bilingual High School, Loum Chantier Gare, part 2 for this PTA matter. Last last, wuna sabi say ndongamen for the PTA don happen, no? Yes, ndongamen happen, and this mami dem, dem don talk their own. Papa dem, dem don talk their own. Number one thing, dem say make PTA money be na 10,000. If e no dey 10,000, say make dem forget. Number two thing, dem say make the principal for the school, e forget about PTA. Make e leave am for papa and mami dem, make dem dey look at am. Na dem dey join their money. Say no be na the PTA or na principal dey do am. So as wey dem shidon, dem say make dem give report for 2 years, dem comot read, read, read. Mami dem and papa dem talk say, "Ah, so wuna don go prepare wuna paper, wuna kam give we, then wuna dey read say make we shidon quiet." Say no be na thing that we wan hear. Say even sotey today, pikin dem dey pay money for computer for school. Inside that computer lab, how many computer dey inside wey na money for PTA don buy am? No answer. So Oga Pascal Zua, wey na the DO for inside Loum, e don talk say from everything wey e don hear from the mami dem and even the report wey the PTA people dem give am, e dey show say some small magu magu e don happen for the money. So e go talk say make dem do investigate on top the matter for see wetin wey happen. Na so too the mayor for Loum side, Oga Wambo, e don talk too say make the mami dem dey tie heart and for see as wey dem fit look inside the matter. Dem be get for make vote for the new president for PTA, but Oga Pascal Zua, e don talk say no, for the kind of condition wey e dey just now, na for dem for wait sotey next week, then dem go do new vote. But dem don talk say PTA money for inside Government Bilingual High School, Loum Chantier Gare, dem don talk say if dem no gree 10,000, make dem leave am, make dem forget. But one thing na say dem don promise say dem go make investigate on top that money wey mami dem, dem don dey pay am since, for see whether dem don use am or dem don only thief the money. Principal, e say e hand e clean on top the matter. All money dem wey dem don do am, all thing wey dem don do am, dem don give balance sheet for the mami dem and papa dem, wey dem too, dem dey check say dem don thief their money for inside the matter. So the case never finish for inside the PTA matter for Loum Chantier Gare Government Bilingual High School, and the ndongamen be dey pass for before the people dem for College Book wey dem be dey do their report. Yes, dem do their report wey dem go send am for their big woman wey na Ma Pauline Nalova Lyonga. Now so we go talk on top chapter for road, country people dem. Consult wey dem go use am when dem go dey work road for side for auto road for comot from Nkolkumu and Nkolbisson. Na the consult dem this wey the company wey get for fix that road don already start for open am, and dem don talk say for dey, dem no go chakara people dem house for seka say na just consult, na road wey dem wan just open am for some half time as wey dem go dey work on top main road so that other motor dem go dey pass for here. Now another place wey minister don talk say make dem no broke people dem na PK 40 to PK 60 for around for Boumnyebel. Wuna the road this wey dem get for come work for dey. Minister don talk, Emmanuel Nganou Djoumessi don talk say no, say make dem no broke people dem for dey. Instead, make the company go fix some place wey dem fit build places dem before dem talk for the people dem make dem enter for dey, then dem kam do their work. Say e no want am say make people dem cry say dem don broke dem, for seka say e mean say that one dem get for pay compensate for the people dem. Now, concerning the other side for this auto road wey e get for comot Yaoundé sotey e reach for Douala, Minister Emmanuel Nganou Djoumessi, the contractor, the people dem wey dey work the road, dem don promise yi say go up, come down, Nations Cup wey dey come, dem go use the road. For now, dem don do around 40% or 50% for the work, but dem don promise minister say before January, the road go don be open. Na road this for night wey dem try for test am too, for see whether all thing dey fine, the road dey fine, the auto road. Dem talk say by January wey Nations Cup go start, dem go start for use the road, according to wetin wey the contractor dem, dem don talk for minister wey e dey look out road for inside we country, Emmanuel Nganou Djoumessi. But make the people dem for side for Boumnyebel, dem no fear. Minister don talk say dem no go broke dem, dem go come do sensitization, then dem go open dem some place wey dem go shift enter for dey before the road e continue. Na the talk that wey Emmanuel Nganou Djoumessi e talk am. If for that side for Yaoundé thing dem dey waka, wuna see something, eh? Na road this o. Road for people dem wey dey comot for Nkambe go for Ndu or for Ndu Nkambe. Wuna see road. Motor dem don tight sotey potopoto for dey na big brother, big pa, na grandpa for potopoto wey dem get am for dey. And na so wuna dey see am. Dem dey talk say some boy dem dey wey dem dey ever tanap for here, wey if motor tight around Mbo and Ntaba, dem say na 2,500 you go pay dem before dem push motor. So apart from say passenger dey pay their money, when dem reach for here wey motor tight as wey this one e don tight so, before dem wan push that motor comot am, two five e must enter for that boy their kwa before dem push. And for here, first come, first serve. Na road that e dey comot for Ndu, you go for Nkambe, for tell we say the road na big problem for inside place wey dem call am say Northwest Region, country people. We go talk chapter now too for so so for matter for road. Make we take wuna go for inside Bertoua, country people dem. For plenty time, dem don talk say thief people dem don enter for the work for okada for inside Bertoua, and dem dey talk say motor dem wey dey enter for Bertoua late for night, taxi dem wey dem dey use for come carry dem, the people dem dey go thief the people dem, dey carry dem, then dem throway dem for road. Na for seka why that wey okada people dem, the syndicate for okada inside Bertoua just now for place wey dem call am say Banvele, dem don already shidon, dem don do their own arrangement, dem don arrange people dem, and all man e get e small choixy wey e wear am on top e okada wey e dey identify e number, wey if person e carry on top e, if e carry person, person fit mark e for dey. So the syndicate for okada people dem, dem don talk say as wey dem dey use for blame some of dem, dem wan put order for the inside their own okada side, so that when dem continue for thief, dem no go talk say na okada people dem. So the big man e don talk say na thing wey e go do am for the whole Bertoua, so that this matter for thief inside the town e go try for cool down, maybe between okada people dem. But dem dey blame too say taxi dem too dey use for carry people dem when dem comot for inside motor late for night, dem too dey get the blame for seka say thief people dem dey use for shidon inside the taxi dem. So na order wey dem wan put am for the okada side for place wey dem call am say Bertoua for chapter for insecurity, as wey tori enter for we ear. We go take wuna enter for West Region just now for Dschang, country people dem. We dey hear say matter dey for get house for Dschang for pikin dem wey dey dey university na different thing. Even Leclerc Dschakeng wey e take all kind of consult dem, the kind of place wey pikin dem dey shidon, na here wey you dey understand say some dey rich. Like this rich room, 350,000. This my brother wey dey manage na one small room for outside, e dey pay na 140,000. So you see the difference, no? But before dem wan get the room dem, see, wuna see how side wey dem dey talk for people dem say make dem come find house. And the problem na say sotey now plenty of the pikin dem, dem never get place for shidon for Dschang. And the big people dem for university, dem be don promise say dem go fix place wey pikin dem, when dem go come school, dem go shidon. But just now, sotey now, no nothing. On top that one, light e no dey, water no dey, and the pikin dem, dem dey so so find waka for far, far away, far away place for go find better water wey dem fit drink am. So dem dey beg na beg say make the authority for university for Dschang wey dem be don promise say dem go build place wey university pikin dem dem fit for shidon, dem keep their promise so that population, the school pikin dem, dem no go get any problem for inside the matter as wey tori enter for inside we ear. And sabi sef say Minister for Defence, Oga Joseph Beti Assomo, e don go give the key for part of the school wey dem be build am for side for Yaoundé, na Lycée Leclerc, wey na the uniform side dem build am, dem give am for inside the matter. Sabi say the work na the Archbishop sef sef for that side so for Yaoundé, e be give am for the engineering side for uniform people dem, say make dem fix am. So Joseph Beti Assomo, e don go give dem the key, say the uniform people dem don finish do their work, and e glad say the school e be get time for even give dem say make dem come do their work. So na thing that wey e pass for inside Yaoundé. Another minister too wey dey outside wey do work na Minister for External Relations, le jeune Mbella Mbella, country people dem, e be dey with other country dem, e mean say the other ambassador dem for different country wey dey dey for inside Cameroon. And this ndongame wey le jeune Mbella Mbella be get am with dem, na for talk for dem wetin wey ngomna e don dey do since after the national man-to-man talk wey e pass for this problem for Northwest and Southwest. Inside the same matter too, le jeune Mbella Mbella, Minister for External Relations, talk for the diplomatic corps Nkoko people dem, say e dey so na for dem for sabi say Cameroon e dey look out e own problem, so dem no want am make different person e put yi mop inside matter for Cameroon, for seka say Cameroon e dey look out e own problem in the proper. So the place e be dey na for say make le jeune Mbella Mbella e talk for the different country dem wey dem dey represent inside Cameroon, wetin wey country e dey do for solve problem for Northwest and Southwest, as wey tori enter for inside we ear. We go enter just now for corona, the update so we get am for this number 29 day for October. Dey talk for we say na 246,322,895 people dem total wey dem don catch corona since wey e enter for the whole world. 223,186,482 people dem don well comot for sick bed, while 4,997,301 people dem don die for seka this matter for corona inside the whole world since wey e come. Update wey comot from Worldometer. Another people dem wey dem comot their own update today na Ivory Coast country people dem. Inside Ivory Coast, 15 people dem wey dem test dem positive on Thursday, 29 people dem wey dem well, no person no die on top sick bed. 661 people dem wey dem get corona for inside Ivory Coast. 61,267 people dem don catch corona since wey e enter Ivory Coast, while 59,915 people dem, dem don well, and 691 people dem, dem don already die since wey corona e enter for inside Ivory Coast. We go take wuna just now go for side for Bekoko, country people dem, wey the delegate for sick people dem for inside Douala here, country people. E sef sef e be dey for side for Bekoko, na for inside matter for follow up on top this arraignment wey e concern bobi sick wey e dey do people dem for bobi, wey dem call am say cancer. Yes, wuna sabi say cancer too dey catch people dem for bobi, no? Na for seka why that wey e dey so, as wey dem dey launch this big day for inside this hospital for side for inside place wey dem call am say Bekoko for the hospital. Na for there wey dem try for make people dem sabi too say even bobi too e get that sick wey dem call am say cancer. And the delegate for sick people dem, e be take time too for talk for population say e fine say make dem come check their skin for this thing wey dem call am say cancer. As wey e land for there, e sef sef e hear wetin wey all the people dem for inside the matter dem get for talk, and the delegate too for sick people for Douala, e take time too for hear wetin wey the hospital too get am for e for talk concerning as wey dem dey look out sick people dem wey dem get cancer for inside the matter. After wey dem finish launch this chapter for cancer for bobi wey dey worry plenty people dem, the delegate take time too for enter for inside the hospital for talk with the doctor dem and for check too on top matter if dem get the machine dem wey e fit look out this sick people dem wey dem dey sick cancer. You sabi say the cancer, some one dey dey na cancer for bone, some one dey dey na cancer for other part for skin, but the main thing na for check say all the machine dem dey kampe for inside for follow up on top this matter for cancer. Sabi say cancer na sick wey if you no go check yourself quick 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 quick, then you fit shidon, you die. But if you check am quick quick too, maybe dem fit start find solution for on top your own sick. So the delegate for sick people, e turn turn for try for check on top this matter for see whether the hospital get all thing for look out the sick people dem for this matter for cancer, as wey tori enter for inside we ear. Na for inside Cameroon and hospital dem too dey dey. So delegate too, e take time for talk congratulate for hospital and for talk cancer no be na fine thing at all at all. Make we hear wetin wey Madam B Marceline e talk for we microphone. Thing don pass fine for Cameroon Oncology Center. We be very happy because delegate don come, e don launch our cancer screening, and we be very happy. And we know say we go continue for treat cancer patients, we go continue for consult the new ones dem, we go continue for make sure say we sensitize Cameroonians about cancer, because cancer dey kill if you no diagnose am early. Our secret na say we dey only treat na cancer. So if you get cancer, for any kind cancer wey you get am for Cameroon, come for Cameroon Oncology Center and we go treat you. Cancer no longer be na death sentence today. Early screening dey help for treat the patient well. So we dey tell all man say make come do cancer screening for Bekoko. We go do am from today till the 7th of November. Yes, palava for cancer for bobby wey e no fine at all at all. So we talk small ndamba before we comot. Sabi sef say for ndamba side, we be tell wuna say we player dem, we get we pikin dem wey dem dey outside country, wey na dem get papa wey na Cameroon, mami wey na for different country. So dem be get some small training wey na Cameroon organize for side for France. Before the training e be finish inside the week, this under 20 and under 23 player dem wey dem get papa Cameroon, mami different white man country, dem be get small bobo ndamba with other people dem wey we own country e knack dem 2-0. So the one na just one of the first one dem wey dem don do am for try for find we own country pikin dem wey dem dey for France, wey maybe tomorrow dem fit kam turn the tomorrow Samuel Eto'o dem or tomorrow Christian Bassogog or even tomorrow Andre Onana dem, as wey small small all man e own time e dey pass dey go. So the training e be dey happen for France and e don finish. Na the first time wey Cameroon dey go find e pikin dem wey dem get one side papa wey na Cameroon and mami e comot for different country wey dem no dey shidon inside we country. Make we enter one time for chapter for newspaper, country people dem. Inside Horizon, dem dey talk say tori people dem, dem don give dem feather for seka say dem dey want am say make peace dey. You go read tori too wey dey talk wey na some Cameroon person don be na big man for Standard Chartered Bank for Ivory Coast, and lawyer dem wey dem dey vex say e dey so big lawyer for Buea Court, e dey make dem open eye make dem no talk on top matter for Konso Antoinette. Other tori dem dey for Horizon wey fit for read am. Guardian Post this afternoon, e get e own chapter for tell we. Dem say today for Canada, some big big ndongamen go start wey dem go try for look inside this matter for Northwest and Southwest and solution. Inside the Guardian Post too, dem talk for we as wey the fon for we village for side for Menchum, e don pay pikin dem school fees wey dem no get. That one na for make dem say make dem go for school. And Kumba too, wey matter for auction, e dey happen for that side. You fit read that one inside the Guardian Post this afternoon. The Post Weekender, e get e own chapter too for talk for we, country people dem. Inside the Post Weekender, dem dey try for tell we say e dey so internally displaced people dem dey cry say suffer dey dem for that side so for Yaoundé. Wuna fit read that one for the Post Weekender. And tori people dem too, wey dem don dey check sense on how wey dem fit stop hate talk for inside Cameroon, and lawyer dem wey dem dey look out case for Konso Antoinette, wey dem dey talk say the big lawyer for court for Buea, e dey make dem open eye. You go read other tori dem inside the Post Weekender. Last last, Municipal Update dey talk for we as wey dem dey find way for say make Northwest and Southwest e quiet. The regional councillor dem, dem don talk for United Nations Secretary General. Wetin dem talk for yi, wuna fit read am for Municipal Update, wey too e talk for we matter for the different town dem wey dem go host Nations Cup inside we country. We get case for person wey e don lost, country people dem. We get am for inside we tori house this afternoon. We get some small pikin wey dem bring yi wey e don lost for this side. Maybe we fit get am. Yes, na the pikin that wey dem call yi Welata Jumeni Lucrece Flor. Yes, na the name that, 2 years old pikin. The family dey talk say some person e kam take the pikin for their place wey dem dey shidon for Entrée B, na for inside Douala here. So dem dey beg any person wey see this pikin and the number 670 327 6512, 655 556 092. You fit helep dem carry the case to go for side wey dem call am say gendarme or police office wey e dey inside your quarter, country people dem. So dem dey beg na beg, na 2 years old pikin wey some person e kam carry am go with am as wey tori enter for we ear. And just for sabi, we don finish tori for this afternoon, and people dem for Southwest, ndamba, we dey hear sef say chapter for vote for getting the new president for Fecafoot, that one too don start, and one of the president candidate na Ndive, wey be don be one time president for Opopo, wey too don talk e own thing wey e get for do. So na for follow up on top the matter for ndamba for inside Southwest. Tomorrow na Pidgin News Debate, 12:30 sotey 1:30, country people dem. We dey turn back for some of the tori dem wey we get am for inside the week wey e be make sense, and we go get stranger dem wey dem go talk on top the matter. Big thank you for Jeff wey put camera for my before. For backside, we get dem plenty, Ledu Pone, we get Ledu Pone, we get Zephyrin Gondi, Derek, Gabin, even Jonathan, Manadin and Malice, dey helep say make thing dey happen. We go turn back tomorrow. Wuna hold am tight.